Persiapan speed KM-nya. Inilah Laut Selat Malaka. Inilah Pulau Sumatera. Lihat ini aku pergi ya. Untuk perjalanan ke Bagan Si Pepi, wisata bakar tongkang di Bagan Si Pepi. Satu barang 5.000 ongkos kerjanya. Seperti nanas itu satu goni itu 5.000.
kalau 10 50.000. Senang-senang. Iya, Bang. Ada boleh makan, Bang? Ah, oh, mata ya? Ya, ya, ya. Makan, makan tongkang ya? Tongkang, oh, macam tak. Yo, yo. Bye-bye. Bye-bye. Ya, ya. Yang casing, yang casing. Dia naik tadi tak ada bilang. Udah sama Insiong aja bilang. Sama Sabar Jaya aja. Kita 10
mesinnya ada 5, tapi kecepatannya 200. Kapal plastiknya lebih kecil, makanya lebih laju. Ini besar, tapi mesinnya 6, tapi hanya 100. Nah, kecepatannya berbeda. Goyang. Kalau yang kecil goyangnya kuat, itu perbedaannya. Tukar sini. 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 Tukar sini.
Kalau